Omo hwnkhe Bru settlement site, Haduklok, Dhalai district. Yang tabuk bongni bagwi kaisa English medium ba kaisa education institution, school ni building oro wngna nai tongo. Hwnkhe yang hapdor bo hwnkhe bongni bagwi kaisa oro girja nok wngkha tangwi tongo. Yang o hwnkha khe borokni entrance eba hapmani gate, ayang bisingo hwnkhe no Bru rokno jaga rwmani. Naitong lukurok haino hai lamsogo The Voice of Tripura channel o. Omo kaisa Mizoram ni chini kwbangma Bru tongnai rokni borokni resettlement, Government of India bai Tripura government khe settle khai rwmani. Omo Haduklok ni Bru settlement area. O takhuk nwng oroni na? Okay, nini bumung tamo kisa sagadi do. Ani mung khe Gunador. Oh. Riang. Oh. Riang. Hwnkhe nwng norok oro bwswk balok kha phaimani? Bosini kanai ha. Bosini na? Oh. Oro bwswk family nong oro hi rwkha? Oro tini himole 500 family twi nai hiyo. 500? Joto no phaibai kha? Phaibai ya kho, tere tongkho kisa. Bwswk jora, tak jora bwswk jora sokphai kha? Tabo 480, 60 bel bo phaiya. 460 families. Total population bwswk wngna? Total population le simai yang pho. Oh. Aswk sala. Oh. Hwnkhe norok Tripura sokphai khe bwswk balok khna? Boro bo para phaima da? Ehe, Tripura o phaimani. Chwng 97 chini Tripura haphaima le. Nwng aphuru nini boyos bwswk? Aini ang 97 o Mizoram chini chwng re phai somoi hwnkhe aini boyos 4, 5 year wngnai. Chwrai ta na? Hwnkhe tabuk khe nini boyos bwswk wngkha? Aini khe tabo 31 se katha. Oh, kaijak kha? Kaijak kha. Ya, Tripura phai kaijak kha ta na? Ansa, hwnkhe norok to chwrai aro Mizoram ni aswk poribesh sibuliya o Tripura phai Tripura ni nobar, Tripura ni weather, Tripura ni bebak kisu Tripura o no norok tor kukha ta hai de ba na? Aro siman se Tripura ni bisi sibai kukha ta hai de na? Acha, hwnkhe nwng bwswk pori kha sa? Ano bang pore ya, pore ma kuno kwrwi. Hwnkhe oro nongni bagwi alka resettlement rimani oro nong bagwi school rok khaijak tong? School rok rai sale tei wngkha. Arpho paiya kho, tau painai maya bo borsini kwtham nangnai. Oh. Bo paini, paini. Asina? Hwnkhe norok mo bazar bai de belai kheno hakchal. Chalo bazar bai pho chaliya longya sale chalo. Hwnkhe chwng tamo bara ronchi Ambasa bazar thani khe 50 taka nango. Oh. Hwnkhe to jan jan gari tonai to gari bai phano thango, hwnkhe to gari kwrwi to bini passenger gari no ma kanai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe nono oro tongnani akono to nok rok tangwi rwbaikha. Omo hwnkhe nini nok na? Aini nok ya bo ang berai tongsi. Oh, nini nok khe biyang sa? Aini nok lo yang se. Tei ba bisa? Hwnkhe norok oro moto hathai kuchuk hai da na? Nono oro nok tangwi rwkha, bebak khai rwkha, hwnkhe tabuk norok income khe bahai khe khlaisa norok? Income khenai no kwrwi ro. Hwnkhe income to bar nong tong khe bo nung ang kam tanglaiye huk chanai dang ha ma dang ha bono para o ta ole sisa chulai tongkho hwnkhe income khenai ma khe le wang khe le ro le kwrwi se kwrwi. Sorkar bwswk bosor nongno rwi chanan kok oro rwmani? Borsi nwi ri, borsi nwi nainai hinsa o sorkar to sono. Hwnkhe tak jora nai tongkho? Naile tongo arpho naimo no hamya borok pho. Oh, bisina? Hwnkhe a bwswini pai hwnkhe tei nongno borok chubaliya ta na? Samai ya bola. Oh, norokno income khe masa sinai abo hai, he da? Ang nongnai. Hwnkhe oro nongno tei o gana gini je aswk je ayang bolong rok je tongmani. A bolong rok to norok yak mar ya ne? Mar ya bole beng bo Haduklok para. Bo chini Riyang rok takhuk tongsawnai rokni ha hinse borok se. Tripura ni ta? Bagra wng tongo to. Hwnkhe bo chwng bwrwi hat ma rinai. Oh, oh. Hwnkhe yak borok kok kwrwi hai de bana. Hwnkhe hai phano gana gana tonglaimani ba. Mililai tongnai abse kok. Hai de bana. Norok baro dosa nang phaikha. Hwnkhe aro ma tonjakliya. Aro tongna muchungbo tongmaliya hai de bana. Hai phano tabuk oroni local bai khe Tripura ni borok wng thangkha ba. Mililai kaham khe tongnani bagwi manani ta hai da na. Vote rok rwkha? Ripaikha. Okay. Nini bumung tamo sakha mang pok thangkha? Gunador Riyang. Okay, belai belai hambai do takhuk. Khakchangkha. Omo hwnkhe Mizoram ni phainai Riyang eba Bru rokni bong nai nai settlement rwmani, resettlement hinsinai. Oro borokno nok huk tangwi rwmani. Tei nai nai khe oro borokni lama bo haino belai kaham khe rijak. Ichu swngya waisa phano cemented lama se permanent. Naithoka belai khe. Omo khe twi ni nok rok wngkha na. Twi komo hai. Belai khe. Haikhe yang yang town haikhe tangwi rikha system. Belai naithok. Nai naidi. Lama belai naithok khe tangkha. Yang yang khe bung nok. Khe tei kaisa hwnkha khe oro, education percentage rok bo bai to saimanya. Tamo khe belai naithok. Main jaga tei kisa tang phailai. Mo khe lampra boni main kamini lampra. Yang bo tongo kami kisa chwng yang bo thang nainai. Bo bai wng tong. Bru settlement, Bru resettlement ni area bo bai wng tong. Borok bai kok sadi. Hey, come on. Hey, oro asra ro phali tongo. Wow, very good. Oh. Oh, ma. Wow. Borok no kisa lagao. Oh, ma. Belai khe naithok. Yango bo aswkno kwbangma nok. Yango nahar naikhe bo chwng aswkno kwbangma nok nugo. Yang tei nahar naikhe khe. Yang hwnkhe it bojak wngkha. Wow. Yang kami nok kwbangma. Hwnkhe oro khoroksa chwng chakra borokno nukha. Uncle, bwswk bosor, nono bwswk bosor or pungmani balukha phaimani? Brother. Semai. Semai. Oh. Bahai rok tong norok tabuk kaham de? Tongphai. Oh. Twi rok chana nungna rok bahai nong norok tabuk mane manthok? Na bo. Sorkar nongno bwswk ri chari tonkho? Wngko. Twi bosor chari nai mo ba, chari chari no. Oh, semiya kota na. No chari de tonkho tabuk jor twi? Chari tong. Oh, bisingni nai nai hinsa ne? Okay. Hwnkhe bisingni paikha hwnkhe tai? Siyale. Norok income khe masa sinai hai ta na? Au. Oro local rok bai kunu somosya rok tong, kunu bejal rok tong local ni borok rok bai? Bejal kwrwi. Oh, kwrwi na? Okay. Chwrai rok ni school, school rok? Tong paio, school. School bo rwkha na? Bwswk class rok rwkha school? No, aini le pa class first tei pai no obo bwrwi tai la paikha. Oh, hai se na? Okay. Ja, ja, chwng bura bur chuk. Oh. Okay, okay. Hambai do. Tam, tam, tam wanai se nwng mo? Ha? Tam khlaini mo? Bo berai dumnani. Berai dumnani? Oh. Okay. Tripura phai bahai ma tong emne tabuk Mizoram yakar ma phainai chini hao phainai bahai ma tong? Ano le kaham. Kaham na? Hambai do. Khoroksa chakra. Bo bai ang kok salaikha. Hwnkhe omo belai hate kuchugo no rwkha borok no resettlement. Hwnkhe nok bahai no mwchangjak khe rwkha. Ayang tei para kotorma tongo hai phano bisingo thang maliya. Belai khe naithok. Hwnkhe yang bwskango tabuk chwng kaisa nainai. Abo hwnkhe oro tok phalmani. Bongmo para kotorma tok rok kuskulo glak pailaikha hwnkhe. Hwnkhe ang oro kisa kok swngnai borokno, chini takhuk songno kisa kok swngnai. Nong oro tok bwswk khe phal KG? 300 kha tongo. Oh, 300 taka na? 300 taka. Acha, acha. Nong daily de phal oro? Daily phal. Oh, acha. Tamo bumung kha takhuk nini khe? Aini da? Gasaram Reang. Okay, okay. Nini nok khe biyango? Bo, bo. Oi kumo? Oh, acha. Nini bwsa khor bwswk? Ha? Bwsa khor bwswk? Cherai? Kenoi kau, kenoi. Kenoi na? Sikla o Gujarat school ha tong. Oh, Gujarat. Gujarat se pori tong kya? Gujarat pori tong. Wah, class 10. Very good, very good. Hwnkhe nwng noroni je Bru rok tabuk je tongnai oro. Education percentage bo bahai porinai lekha pora rok? Lekha pora khenai rok bwswk bang? Ro de. Tongo pa. Pa abo no sapai miya po. Tongo. Pa no khipi ne. Baire thani ma ta aini bwsa tongmo jaga Gujarat poro parani bo thak bangma se. Oh, hai de? Okay, okay, okay. Acha, norok tabuk oro je nongno oro rwphaimani ulo norok tamo tamo osubida rok bisi wng? Osubida le tongo, kuno somoi chwng somoi mote mainai o chwngno puisa khori bo riya, bo baluk bo somoi o riya o khe wng tongo na. Oh, abo se na. Nongno bisi bwswk charnai song sorkar? Tai bisi bwswk charinai? Bosinoi. Bosinoi. Oh, bosinoi jodi borok rwnai. 2 bosor. Akon. 2 bosor chwng ma chanai. Aboni ulo khe norok income khai ma chasinai. Aboni pai khe income chwng khe chanai. Acha, tai income khai chanai phano nongno gana gini kuno alka rwdri jaga rok abo hai. Jaga maya. Suru tonjaknai. Bini ha su chwngno jaga maya. Au, au, au. Local ni borok ni. Local ni, ro local tongnai rok ni. Au, au. Jaga mi chwngno jaga le maya. Okay, borok bai kuno bejal kwrwi na bwla local rok bai na? Bejal kwrwi. Kwrwi na? Abo chini ha hinle kwrwi. Borok ni ha so tong na ta. Abo tongnai no. Hai de bana. Borok tongnai rok baska bagra ba borok le. Abon ta, abon ta. Chwngno phaital ba hwnkhe chwngno ha no kwrwi no to. Au, au, au. Hwnkhe oro tam hwnai, total bwswk borok bangna? Sisi nwng. Total. Total bwswk. Para nokthai de. Nokthai bwswk sagadi. Oh. 480, 480. Ko? Sakha 480. 40 sai, 440. 440. 440. Okay. Hwnkhe borok hwnkhe bwswk bang saimiya. Hwnkhe parani Chaudhary rok tong ni? Parani Chaudhary rok tong? Tongo, Chaudhary. Para Chaudhary? Chaudhary. Tamo mungsa para Chaudhary ni? Para Chaudhary khe, mampa khe Chaudhary, para Chaudhary ron all ni. All Chaudhary bak tu yoro bak all ku khona le. Chandel side. Ya. Bo, bo. Kongchola pha, ya, Kongchola pha. Mung, mung. Oh, oh, oh. Bo khe para Chaudhary ta? Para Chaudhary bo khe. Acha, acha. Hwnkhe oro Hindu da bang na Christian da bang dhormo khenai? Hindu sa bang tongo. Oh, oh, Christian bo tongo na? Christian bo tongo. Okay, okay. Apani Hindu bai Christian ni bisingo kuno nanglaima kwrwi nai? Nangya. Okay, okay. Belai kaham. Hwnkhe norok Tripura o phainai bo bahai ma tong, oroni chini borok bai tongnani o? Ma? Norok Tripura o phaimani ulo chini oroni borok bai bahai khe norok tongnani kuno osubida de wng, mane bo bahai ma tong? Osubida kwrwi, chwng kaham khe tongo. Okay, mili tongo na bwle na? Mili pa chwng kaham tongo. Vote da rwkha taklai? Vote rwya. Okay. Vote pa chwng rwya. Vote pa. Kaham tonglai di hinkhe? Kaham tonglai wng chwng bo. Khusi no tonglaio ma. Okay. Gondogol ma kwrwi khe no tonglaio. Okay, belai belai hambai. Nwng kok samani jora man bagwi. Nai tongnai lukurok no ma khe nai tongni chwng tini mo atomsa. Oro Bru resettlement camp o chwng Hadukolok ni oro phai sokpaijak. Hwnkhe bebak mo belai khe 440 families tongma bagwi yang yang kitingwi phunuknani abo swk possible wngliya. Je mansak cover khai phunukha. Omono oro borok tongmani thai. Nai tongni lukurok. Yang mo belai kheno hathai kuchuk. Hathai kuchuk kuchugo. Ayang tai tam tang thangma ko. Sister, sister. Kisa nono kok singnai. Nwng English da man? Maya. Okay. Oh, nwng oro bwswk, nwng oro refugee camp o bwswk balokha? Oro phaima de. 2021 o phai. Oro phai nwng nini nwng o tamo 2022 o phaio. Tamo subida tong oro phaimani bo? Ar nong hale twi pho chaya ta longha kha se mang se. Oh, twi ni osubida na? Iron bangmi. Okay, okay. Tongha khami operation khe nai simi teo. Hai da? Oh, omo nini chwrai na? Ba ni chwrai. Okay, nwng noro chwrai khonera bor pori? Ha? School da tong? Oro school tong, GB school. Okay, okay. Hwnkhe nwng phuru phwrwng? Ang le phwrwngya. Okay, nwng bwswk lekha pori kha swkango? Ang BA first year pori. BA paiha? Paiya kho. Tripura da pai na, Tripura da pori na? Manipur. Manipur o? Nwng aro English medium se pori khna sa? So you speak English, isn't it? Sa sa mayo. Very good. Hwnkhe nini husband khe tam khai? Oro ar bo office rao nangkuk tong ta. Okay, tam bung nini chwlani? Mithun Reang. Nini khe? Kansi Gengmai. Okay, okay. Hambai bukhuk. No Christian da? Swkang to Christian ta o, ayang bwsai Hindu, mi Hindu. Okay, okay. Oro Christian bo tongo, Hindu bo tongo na? Kunu bejal kwrwi na local rok bai? Nang aro? Bejal himba to ola se solong. Ar bo chini mai mar ma thuk mar ma luki harok sik sing. Oh, oh. Da ka. Hambai do. Ha? Omo hwnkhe Bru settlement site, Haduklok, Dhalai district.